Manyo beliau Samandaro. Hai. Kasutan juo sambah betibokan, walau kasutan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganok nyolah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakem lidih saga tadabu lalu ke tanah. Kete indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada Samandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini, hari elok ketiko bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah selingkah kampuang ko alek lah sapanwa rumah. Sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupo iko kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan jo pengulu apalah jini sabutannya. Adek sabuangan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanang. Joko dikaji baju aro, tahu ditua sisi ayam paham dibulang kabakicuh arif ditaji gayong sampiang pandai magak menampin tarwah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu je pasang turun naik taduak tapian balarangan. Tentangan si juru janang, urang nenarih bijaksano, tahu diereng dengan genjang, tahu magak magiah kan menjaga lagiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin je patut saukuran. Nan bak sekarang kini nangko. Lah sugiro si juru janang manatiang carano basa barisi sudah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai hilang rokok dan saguluang kaganti adat baso basi. Abato lai kandak di kamisi pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinya naik ke paroman kaleknya tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangkah. Rundiang sekitu lada uluh sekian sambah persutan. Kalau sampai dek Samarabat ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinyo kaluak bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali bake ke Sipangka. Mulonyo jalo diserakkan karena kulari nambah palun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung Jonagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambah ambo kabakeh silang nama pangka pekerjaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu diribuik kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko, tamu disonsong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso handai baramah pemulik mani bananti Yosidia Pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke koto tangah banyak nyuampek pulampe. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Mako tibulah titah dari pangka, apalah bunyi panitahan. Cabiak siriah katoklah pinang pipia gambia paliklah sadah isoklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi penitaan setan babatia tadi? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kasawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak buliah pinta palaku siriah salai nak bacabiak pinang sarayang nak digatok. Tapi sabalun nanarun ke kami singkok, sabalun nalamak kedimakan, tolong bambari tanyo kami. Apalah isi buah tanyo? Siriah di mana mamak gatia pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Samandaro. Manita lama. Lah tibo sasek dari alek sudi da'awa dari sultan. Siriah di malah kami gatia pinang di mana kami julua. Kan yo itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyokan danga pembari dari ambo. Nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang siriahnya, siriah nan kuning merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak, urek melingkar lingkaran, tahu daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang orang nan banyak jadi kepala baso basi. Pihak kepado dang pinangnya.
Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pesagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjeklah tua mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asanya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dahapi di basuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah di timpo santan. Tersabui pulau dan gambianyo. Kabar barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago stimbang junagari. Bapa patah mengko di jarang bayi barat mengko di jamua. Sapipi aja tuah kaya sirah lalawi baharulah. Kau nak tahu tentang timbakau? Santo bugis timbakau Aceh diracik tukang di piobang saik narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinta buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo. Harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyakan najawah mengko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggok nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim dilingka cino jan karata rangeh tuntido. Pihak kapado songkok carano dalama orang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluk paku ragi nasamo baliak balah. Baratuis camin di pinggir batabua kaco di tengah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah bakuliliang. Ayo maunya taman daro. Ambo. Mudiakan sawah dialai iliakan sawah taruko. Iyo banyak sirih dibalai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam melaudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok la pinang gulung la rokok pemenan tangan. Sekian sembah Parustan. Lah mana mau sampai berarti ya? Sampai. Dek palu tingkah patingkah sangat baleh membaleh pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari. Lain menjenjangkan pihak siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sarik petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamo lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Kok iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape bulia dili caliak putih hati bakadaan. Maka orang Solo kesuku rami lu buat silasiah penantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia Tuhan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Saliat sama kita cali hakikat sama diamakan. Jom bismillah Pak Betia. Sama-sama benar.